Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte ngai na lam kachyi mi sakse hkam na, ngai gaw shangai kaw na, nu yan wa kaw na Hkristan re, 1984 ning kaw na, Chyum jawng lung na, 88 ning kaw, Chyum jawng ngut sai. Karai Kasang a magam hpe, ndai Chyum laika buk sha re ai ngai ndai hpe hpai na, mani hpa grai shaprut hkawm sai ngai. Dai majaw ngai hpe tara hkaw grai kaja ai nga na, tsawmra ngai hpe chye ma ai. Hpa majaw mani hpa grai chye tsun ai majaw, 1993 ning hta e, sara langai mi Chyum laika sharin ai shaloi, nye hpung masha ni gaw dai kaw sam dat nna, ngai hpe wa shaga, "Sara e, grai kaja lu, sam dat ga lu," nga tsun ai shaloi, nye myit hta ngai gaw ning nga myit dai i, ngai sara wa myit ting nanhte rau Chyum laika sam dat yang gaw, ngai she awk mat law. Dai majaw shanhte gade wa shaga ting ngai n sam dat ai. Shanhte nau wa saw ai majaw, ngut wa maga de, bat mi sharin ai gaw, masum ya kun sha ngai wa madat hkrup ai. Dai pyi naw gaw, yawng a hpang e sa na, yawng a shawng e wa. Lana mi na hpang jahtum shana ngai yawng a hpang e sa ai, nye shu captain grai manu dan ai, tsawmra manu dan ai captain, le chyinghka pawt kaw raw kau da na ngai Chyum laika madat ai, ning rai jut kaw dung, masha ni kyu hpyi ngut ai hpang kyu hpyi baw gum taw shaloi ngai yu mat wa shaloi, nye captain gaw mat mat ai. Ya na zawn rai sai, yup tung shana 10,000 jan ai, laba rau ngai wa n byin sai. Dan yin nye captain tam taw nga shaloi she, ntsa wa na ni bai yu wang he, nye captain mat mat ai wa yawng chye mat nna, htaw, nta madu ni na gaw du mat ai. Dai majaw ngai hpe bai shaga la na she, dai ntsa kaw bai mung jahta taw rai he, nta madu wa gaw ngai hpe captain nnan sing ngai bai jaw dat ai. Aw, hpa de, ngai nnan bai mari na, bai sa jaw na ngu nna, dai shana gaw ngai hpa n ning dang ai captain dai din na ngai wa mat ai. Rai timung, dai shana e, Chyum laika sharin ai sara wa gaw ning nga ai, shi gaw hkang sara re ai. ကချင်ပြည်နယ်မှာ ကချင်ကလေးတွေ မဟောလို့ ချင်းပြည်နယ်က ချင်းကလေးက လာဟောရတယ် ငါ့ထက် သင်တန်းဖက် ပတ်ကောတာ ရှိပါ။ Dai shana wa na ngai shana tup ngai myit n pyaw ai. Shana tup ngai myit yu na ngai, nambat langai gaw hkum shan myit ngu ai, zati ngu mana ngai tsun sai. Hkum shan myit wa ngai kachyi mung n kam hkam taw ai. Hpa nya, Jinghpaw mung gaw Jinghpaw sha ni n hkaw majaw, hkang mung gaw ngai hkang la wa sa hkawng ngai ngun tsun da ga dai nye kraw hta ngai grai n kam hkam taw ai. Nambat langai. Nambat lahkawng, shi tsun ai teng nga ai ngu hpe ma yin la. Hpa majaw nga yang e, anhte Jinghpaw kasha ni, laning mi laning mi Chyum jawng kaw na yu wa ai masha mun kaba sen re. Myen mungdan kata kaw sha, laning mi Chyum jawng ngut nna yu wa ai Chyum jawng ma ni grai law ai re. Rai timung, dai ten hta e, ndai Chyum laika buk lang nna, kabu gara shiga, Yesu a hkye hkrang la mungga hpe sa tsun ai, hkan tsun hkawm ai Jinghpaw sara grai taw ai. Dai shaloi, kabu gara shiga hpe tsun ai sara lahkawng sha ngai na yu ai. Sara Lazum Tangji ngu ai Manmaw Hkuli kaw na, Wanleng lam ntsa kaw, lung wa yu wa, hand speaker hte marawn ai. Sara Naw Htoi ngu ai le Chyum Bina kaw na re ai ya du hkra naw nga ai. Ndai lahkawng hpe sha ngai na ga ai, kaga ngam ai sara ni, dai zawn re kabu gara shiga hpe tsun hkawm ai ngai n na ga. Dai shana, shana tu ngai yup n pyaw na she, rai nga ai, anhte Jinghpaw kasha ni gara kaw mung kang n ka ai, Chyum jawng lung na yu wa kabu gara shiga hpe ndai zawn Chyum laika buk lang nna, sara shagu sharin hkawm ai masha n nga nga ai, ngu hpe, nye kraw hta kaja na na dai shana kaw na, ngai kyu hpyi ai hkam sha na ngai, hpang jahpawt kaw na, 1993 ning, November shata kaw na, hpang jahpawt kaw na ngai gat de, mare de, shawa hpawng de sa na, marai manga hpe Yesu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga n tsun ngut ting sa ngai shat n sha na, ngu na ngai dawdan kau ai. Dai shani kaw na, dai ni du hkra, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe tsun nga nngai. Dai na, ndai zawn re, myu sha ni a shakawn lamang masum ning galaw sai. Nambat langai shaning kaw na ngai hpe saw shaga ma ai, rai timung, ngai masa lam amyu myu a majaw ngai n lu shang lawm ai, dai ning ngai lu shang lawm ai. Ndai gaw, nye a kraw hta kaja nan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, akyu hpyi wa ai nsen hpe Karai Kasang na ya ai ngu ai sakse hpe ma mu lu ai majaw, nambat langai Karai Kasang hpe lahpawk dum na shakawn ga. Haleluya! Mana ngai tsun da sai daw bai matut na, Israela amyu ni Egutu mung kaw na mayam prat kaw na shanhte atsam hte n lawt lu ngu gaw, shanhte grai anya na n re. Mungkan hta hpaji chye htum, bawnu sam htum re ai amyu re, Karai Kasang lata la ai amyu re. Shaning 430 ning tup mayam prat kaw shanhte rawng ai, gara hku mung n lawt lu ai. Rai timung, hpang jahtum e, Shalai wa poi ngu ai sagu kasha hpe sat nna, sai hpe chyinghka kadun kaw chya na, shan hpe hka nam la rau sha, dai shana shanhte mayam prat kaw na lawt lu ai. Dai gaw Israela amyu ni a ram ai majaw ma n re, Mawshe wa grai ram na mung n re, Karai Kasang a sagu kasha, Karai Kasang dai sagu kasha sai a marang e, shanhte lawt mat ai re. Rai nme gaw, ga shaka dingsa kaw na sagu kasha dai gaw, kadai hpe tsun ai ni ngu yang, ga shaka ningnan gaw Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Madu Yesu Hkristu a sai hte sha n rai yang, anhte hpe gyit hkang tawn ai hpa gara yubak kaning re kaw na mung, anhte a atsam hte gara hku mung n mai lawt lu ai re. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mung, ndai Yesu Hkristu a sai ngu ai hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe n na yang, Yesu Hkristu hpe hkye la madu hku na, myit masin hkumhkrang wenyi hta hkap la kamsham ai lam n nga yang, gara kaw na mung anhte n mai lawt lu ai. Dai lawt na matu gaw na ra re. Rai nme gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. 1993 ning, dai ngai nnan na na, nye a kraw hta, ndai kabu gara shiga hte seng na ngai katu taw nga ai ten hta, Jinghpaw mung de ngai chyam sai shara shagu de, lagaw lam naw sa de, Myen mung, tai na pyi ai 14 gu, 14 nga gaw ngai n du ai hkang mung sha rai sai. Ngam ai mungdaw de, Jinghpaw mung kaw na le bik tawe de du hkra ngai du ngut sai. Ndai kabu gara shiga hpe ngai tsun hkawm ai. Nambat langai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara hpe lu la jang, Karai Kasang hpe tsawra wa ai, tinang hkum hpe tinang tsawra wa ai, tinang a dinghku hpe tsawra wa ai, tinang a amyu hpe tsawra wa ai, tinang a mungdan hpe tsawra wa ai. Dai majaw, Wunpawng myu sha ni ngai hpe n chye timung, nye marang e Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga na nan na ra na, ngu ai hpe hkam la ai majaw, shara shagu de ngai hkawm ai, laika hte garan ai, n-gup hte tsun ai, sharin hpawng galaw ai. Dai majaw, Jinghpaw mung de tsawmra chyam ngut sai majaw, ngai lu ga de yu mat wa, Yangon de yu mat wa gaw, ngai hpaji shakut na matu ma n re, hpa na matu ma n re, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe ngai tsun na, ngu na ngai yu mat wa. Ya ngai Yangon kaw du ai 10 ning jan sai. Shara shagu kaw ngai hkawm taw nga ai. Rai nme gaw, dai ni bai yu dat ai shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni kaw e, Yesu Hkristu a hkye hkrang la kabu gara shiga hpe, ramma ni na sai, dinggai dingla ni na sai, mahkawn shabrang ni na sai, ma kachyi ni na sai, nawku hpung ni na sai. Ngai galai shai wa shaloi, sharin hpawng galaw na nawku htingnu hkan chap ai, gara nawku jawng ma n chap ya ma ai. Nawku jawng grai grai kaba ni nga ai, gara nawku jawng n chap ya ma ai. Dai majaw, gat de sa marawn ai, lam ntsa du kahtawng gat kaw ngai grai marawn kau sai, hka n-gup mi jaw lu na masha n nga dai hten. N-gup hte marawn ai majaw, yu hkraw gaw hkraw mat nna, tara hkaw nga hte jahkru mat nna, n mai hkaw mat ai, hkring mat ai mung grai lang re. Rai timung, dai ni bai yu ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni ramma ni, galai shai wa, Wunpawng myu sha ni, kabu gara shiga hpe sakse hkam ai sara ni grai law wa, dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Nambat lahkawng, ndai madum sumpyi, tingse yu ngwi ndai dum chyoi ai ni, Yesu hpe n lu yang grai yak ai ni re, ndai ni, grai manu laja ai ni re. Tsa sha n lu lu yang n kam dum ai, kani n lu lu yang n kam dum ai, gumhpraw n lu yang n kam dum ai masha ni re. Ngai ndai zawn re ni rau mung grai kanawn yu sai, grai hkyet rung ai. Dai ni, Yesu hpe tsawra ai, kabu gara shiga hpe tsawra ai majaw, dai ni ramma ni, ya ngang ya shingtu gaw shanhte lat taw nga ai. Ndai ramma ni hpe mung, Karai Kasang grau shaman ya u ga, shaman chyeju grau na shaman ya u ga. Nambat lahkawng, sut hpaga la ni, hpai daw na nga yang, sen gade mi ma ma, tsa lu ga nga yang, sen gade mi ma ma, KTV gaw karaoke mahkawn na nga yang, gade ma ma ma, lungseng mari ai gaw, kani jarawp kau she lungseng kaja pru ai law, nga na kani ya. Dai zawn re ni hpe yu na ngai myi prwi si hkrat ai. Dai majaw ngai kyu hpyi wa, Karai Kasang e, ndai sut hpaga la ni, Karai Kasang a mungga hpe na nna, shanhte galai shai wa jang, kani lu kau na gumhpraw, kabu gara shiga kaw lawm wa na, tsa lu kau na gumhpraw, kabu gara shiga kaw lawm wa na, dai kabu gara shiga kaw lawm ai chyeju shanhte lu jang, shanhte nan galai shai na, shanhte dinghku ni ngwipyaw wa na, shanhte nan shaman chyeju hta lu su wa na, ndai hpe Karai Kasang ngai hpe tsun dan ai. Dai majaw, sut hpaga la ni hpe ngai kabu gara shiga hkan tsun ai shaloi, yawng ni gaw ya, n mai byin ai, n mai byin ai. Rai timung, ngai kyu hpyi ai, hput di ai. Dai majaw, shanhte hpe ndai kabu gara shiga hpe ngai tsun ai shaloi, kaja nan sut hpaga la ni, hpakan ga na sut hpaga la ni, asak grai dingla man n lawm ai, grai kachyi man n lawm ai, ngai a 55 ning rai sai, ngai hte kaba yang laning mi hkawng ning, kachyi yang mung, dai ram sha re, hpaga la ni galai shai wa, 12 ning jan, ndai hpaga la ni, galai shai wa na kabu gara shiga tsun ai shaloi, Myen mungdan shara shagu gaw Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga chyam lai wa sai. Haleluya! Yawng lam hpawk tum ga. Dai na bai tsun mayu ai. Ya anhte a manghkang gaw, kani majan, ndai kani a majaw, anhte amyu sha ni htum ma sai, htum ma sai, htum maw sai. Kani lu dat ai hte, nang gaw nambat langai, HIV yoga lu na, C paw lu na, B paw lu na, yoga ndai ni lu sai kaw na, na prat hta n-ga, na kasha ni prat myit nta sha n nga sai. Ya Jinghpaw mung kaw e jep dat yu ga, sai jep dat yu ga. Ndai yoga hte seng ai la kasha ni yawng e jep yu ga. Lawt ai masha n nga na re, grai taw na re. Ya asak 15 ning a npu na ma ni, yawng kani chye lu masai, ya ma tsi hkyep chye lu masai, yawng na bai rai masai. Ya ndai hpe anhte hpe hkye ra nga, ndai ni bran wa na matu, ndai ni lawt na matu gaw, adup nna n byin ai, htawng bang na n byin ai, sagu kasha sai ngu ai, Yesu a sai hte sha n hkye yang, ndai ni lawt na lam n nga sai. Dai majaw ngai tsun na dai na, lagaw leng hten yang gara kaw sap yin na ni? Lagaw leng hten yang gara kaw sap yin na? E, lagaw leng pyin seng de sa. Lagaw leng hten ai wa nang motoka workshop de sa yang gaw, na manya shadu na re. Sengke hten yang gara kaw sa? Sengke pyin seng de sa ra. Moto hten yang gara kaw sa? E, moto hten yang gaw, moto hte seng ai workshop ngu ai gaw, shara mi kaw sha moto hpe mahkra pyin ai shara n nga ai. Moto gaw chyi mi tam lata wa, wan hte seng ai tat tat, engine hte seng ai shara mi hpa gaw hpa re grai law wa. Rai nga, moto hten yang moto pyin ai gram ai shara de sa ra. Ya ngai san na, masha hten yang gara workshop kaw sa na rai kai? Ngai myit yu ai. Ndai masha gram ai workshop ma she nga yang gaw, ngu, ndai company gaw laning mi laman ni kalang ta billionaire sahte mai byin ai re. Nta ngai mi gaw manga nga yang, masum ram gaw hten agrawp taw, o, nhkan she chyap re sengke lagaw leng hten agrawp tawn ai hpa, n ra hkrai rai mat sai, hpyi sha kap mat sai, myi tu ai sha mu mat sai, myi hpraw lau lau re ai sha mu mat sai. Kai kadai gram na ndai? Kadai gram na? Gara workshop kaw sa na? Kai, hpung up ni kaw woi sa ga. Hpung up wa, e, nye kasha ning re ai hten taw sara wa, nang naw she gram ya rit ngu. Kai, na kasha gram na hkum di, nye kasha mung maren rai nga nga. Kai, hpung up sara kasha ni yawng hkyi ya. Kai satu wa, nang gumhpraw grai lu gaw, nang amyu grai tsawra ndai nye kasha ning wa rai taw nga lu. Naw gram ya rit ngu ai. Dai ngai n byin na re law. Nye kasha ding re nsum ram lawm ai nga ngut sai. Kai kadai gram na? Dai majaw Karai Kasang ngai hpe ga shaga ai. Nang ndai hkyi ya ni hpe hkye u, nga ngai hpe tsun ai. Hpung up sara galaw ai 25 ning hpe tawn da nna, hkyi ya ni hte hkye ai bungli hpe galaw nga ya nngai. Ndai ni hpe hkye na matu n loi ai. Dai majaw ngai kyu hpyi ai. Karai Kasang e, nang ngai hpe kaja wa shangun ai gaw rai nga ni? Ngai ngai hkrai sharawng taw wa rai kun? Nang shangun ai kun ngu ai hpe, ngai Karai Kasang hpe san ai, mana ngai tsun sai, Karai Kasang kaw na nsen hpe ngai na, Karai Kasang a mahtai hpe ngai lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a mahtai gaw lu sa, nye dinggai jan na mahtai n lu yang mung manghkang rai nga, nang hkrai galaw nngai, n kam nngai nga yang mung n mai ai. Dai majaw, nye dinggai jan e ngai san yu ai. Ya Karai Kasang ngai hpe dai shangun taw nga ai. Nang gara hku, shaning hkun ning jan, hpung up sara jan nga na masha ni nang hpe hkungga taw wa, hkyi ya sara jan nga boi nang hkam lu na i? Hkam lu ai da. Nang hpe Karai Kasang sha shangun ai nga yang gaw, ngai n hkam lu na lam hpa n nga ai, nga. Nambat langai Karai Kasang ngai hpe ahkang jaw sai. Nambat lahkawng nye madu jan ahkang jaw sai. Nambat masum, ngai kashu kasha manga lu ai. Num kasha langai, la kasha mali lu ai. Nye kasha ni yawng e ngai jahpawng hpawng yu ai. Ya wa gaw ning nga mi hkam sha taw nga lu. Ya na nu ahkang jaw sai ya nan nau ni gaw, ndai nye kasha ni n lawm ya mung ngai n mai ai ngu ngai chye. Hpa majaw wa shi hkrai galaw rai lu nga n chyoi nngai nga yang gaw n mai ai. Dai majaw nye kasha ni hpe ngai san yu ai shaloi, wa nang hpe Karai Kasang shangun ai nga yang gaw, an nau ni mung krum na re, jin jin re. Dai majaw, nambat langai Karai Kasang a nsen na, nambat lahkawng, nye dingkaja na nsen na, nambat masum, nye kasha ni a nsen hpe ngai na, Karai Kasang a mungga hte hkrak ngai hpe tsun ai majaw, ngai myit yu ai, Karai Kasang n shangun yang gaw, ngai yak na re ai ngu hpe ngai chye. Dai majaw, Karai Kasang a ahkaw ahkang hte 2012 ning kaw na, 2003 ning kaw na, dai nye a kata kaw shakrwi tu ai zawn hkam sha taw ai, 2012 ning April shata kaw na ngai ndai bungli hpe galaw ai, Yangon kaw. Nta kaw na ni, hpa majaw ndai de sa nga yang gaw, nta gaw sharin n gwi mat sai, nta gaw n madat mat sai majaw, ndai de sa. Ndai gaw du wa ni, grai myit su na du wa ni n re. Tsun yak ai lahkawng n nga, mungkan ga ntsa hta yak dum hpa rai nga na ngai hpe lama san yang gaw, ndai kani nang hpang lu sha mat sai ni, ging wa hkra tsun na gaw, mungkan ga ntsa yak htum re ngu na ngai gaw dai hku sha htai mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte masha hten jang, gara kaw sa gram na, gara kaw sa gram na, ngai myit yu ai. Madu Yesu gaw jahten lapye, myihtoi, nra hkai re ai ni hpe sha ra ai Yesu n re lu? Zeng re hkrak re ai ni hpe n ra ai re lu? Dai ni anhte ni gaw, hten mat jang, krawp mat jang, nyawp mat jang, la n mai mat jang hte, kaning nga ni? Karai Kasang a ta kaw sha rai sai da. Kaja nga na ta kaw. Ning naw nga ai, sara e, na kasha ma ngu yang ngu, nang tung yang tung, nang rawt yang rawt, sara e, na e ap sai e, nga. Ngai mung hpa di na, ngang hpa di na, dai zawn re. Rai timung, dai sagu kasha sai, Yesu a hkye hkrang la ai, dai tsawra myit hte sha n rai yang, anhte kadai mung n lawt lu ai re. Ngai nan mung grai n kaja wa re. Kani, tsa, malut, nang ai baw mahkra chye sha ai. Kanu kawa ga n madat ai gaw ngai mat lawm ai. Dai majaw ngai Yesu a tsawra myit hpe lu la ai shani, Yesu a sai hte nye mara hpe raw kau ya sai, Yesu a sai hte sha ngai mara kaw na lawt lu ai ngu ai hpe hkawn hkrang wa ai shani kaw na, nambat langai, nye hkum hpe ngai mung tsawra wa ai. Gaw, sai hte, Yesu a hkum hte ngai hpe kashin na, ngai wa, kai majoi joi re ai, dai ngai gaw ndai, kai manu dan ai wa she rai nga ai, ngu nambat langai, nye hkum hpe ngai tsawra wa ai. Dai majaw, lai wa sai ten hta hkum hkra sha timung, Yesu hte hkrum ai shani kaw na, shat hte hka hta jan nna hpa n sham masai. Haleluya. Hka shat pyi naw, kalang lang naw gam ai. Moi gaw pyaw mayu jang, tsa lu ra, pyaw mayu jang, kani lu ra. Ya gaw, Yesu hpe lu la, hpa n lu timung, kabu taw nga, haleluya. Masha si poi sang tsa lu da yang she nhtoi htoi hkra a lu ai re. Dai na ngai hpa n lu ai, ngai hka pa n lu ai re yang ngai daw tung taw. Dai na ngai nhtoi htoi hkra hkaw ting ngai hkaw lu ai, nanhte n tung jin na tsang ai, ya ngai hkai kadu na hku tsun sa na. Madu Yesu hte rai jang, anhte gaw kabu wa re. Nambat langai, tinang hkum hpe tinang tsawra wa. Nambat lahkawng, tinang a dinghku hpe tsawra. Ngai hkye hkrang la lam hpe myit hkut ai shade, kalang ta nye tingkai jan e wa tsun dan ai. Tachyi pyi n madat ya, nye hkum wa hkaw ta, o, hkungga de sa hkaw nga. Dai majaw ngai namdung kaw lai ka ngai ka da. မိတ်ဆွေ ယေရှု သင့်ကို ချစ်သည် ngu kap di tawn da, ngai hpe pawt ai she. Nang Yesu a namdung kaw shakap tawn da i? Namdung kaw dung let hti u ga ngu na ngai shakap da. Katun ai hku tsun ga nga, hpang jahtum, shi mung Yesu hpe lu la mat ai. Nang sara naw awng hpe nye nta kaw ngai Chyum laika sharin na shi hpe shaga da. Sara e, nye nta Chyum laika sa sharin ya rit. Laban shani, shana de na i 6 mi sha sa sharin ya rit. 2 ning sa yang she shi galai shai mat ai re. Haleluya! Shi galai shai mat ai kaw na, ngai hta grau sawng sai shi bai. Shi bai grau sawng sai. Anhte mu ning kaw nga ai, nta masha ni Yesu hpe shakawn ai, mahkawn hkawn ai, nta nlung kabai ya, dai nlung kabai nta masha ni mung yawng Yesu hpe lu la masai. Haleluya! Nambat masum, nye kashu kasha ni yawng Yesu hpe lu mat ai. Yesu hpe lu mat ai majaw, gara de sa timung, shanhte hpe shani shagu bau sin ai, shanhte a lagaw hpe shading ya ai gaw, sagu rem wa majing Yesu sha re. Nta chyinghka le re hte ngai n hkan yu lu ai, Yesu sha shanhte hpe zing ya, hting ya, hkang ya re. Nambat mali, nye amyu hpe ngai tsawra. Madu Yesu hpe lu la jang, Yuda masha n nga da, Heleni masha n nga nga, tsun ai. Nga ai, Yesu hpe lu timung, tinang a amyu hpe n mai nyet ai. Tinang a amyu hpe grai tsawra wa ai. Dai majaw, tinang a nye amyu ni hpe ngai kabu gara shiga na hkra, ngai gara hku di na i nga, dai sha ngai sawn wa. 2007 ning, 2006 ning 7 ning gaw, Magwi kaw i tsi dak kasu jawng ma ni hpe ngai kabu gara shiga sa tsun ai. Hpa majaw nye kasha dai gaw jawng lu nngai. Dai shaloi na tsi jawng ma ni ya, ya ahtuku sarawun ni byin masai, nanhte myit na tsi rung hkan ni ma nga ma ai. Dai shaloi na tsi sarawun jawng lu nngai ni yawng Yesu hpe lu kabu gara shiga gaw shanhte tsap mat wa. Mungdan hpe tsawra wa. Tinang a mungdan gara hte mung n mai shabung ai ngu hpe grau na chye wa shaloi, kabu gara shiga, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai ndai tengman ai mungga hpe n tsun na, n nga lu wa re. Dai majaw, tsawra ai Wunpawng myu sha ni, ya ngai ndai gaw tsun taw ai, ya lai lun tawn na, mungkan ting gaw nga ai Wunpawng myu sha ni, nanhte mungkan ga, anhte kanu mungdan shinggan de hkawm mat wa, nanhte nga taw ai shara gaw, ndai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga n tsun yang gaw, nanhte sum ai yaw. Nang gaw dung taw ni mung dai hte maren sha re. Ndai hkye hkrang la ai kabu gara mungga, Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe n tsun yang, mungkan ga anhte sak hkrung ai hpa lachyum n pru sai. Mungkan ga nang lu da ja gumhpraw lani mi tawn da ra na re. Nang chye tawn da hpaji ni lani mi tawn da ra na re. Nang lu da arawng aya tai nta mawdaw ni lani mi yawng tawn da ra na re. Htani htana sumsing mungdan de lawm wa na gaw, wenyi ni re. Haleluya. Dai wenyi ni a matu anhte sak hkrung ga. Haleluya. Dai wenyi hpe anhte ni hkye ga. Dai wenyi hpe anhte manu shadan ga. Kan ni n lu ai masha, sahte law ban wa hte, kan ni ya wa wenyi manu gaw Karai Kasang mani maren sha re. Rai ting, kadai hpe sara jaw ai rai? Shawng kaw lai, shawng kaw kadai hpe sara jaw ai? Kan ni ya ni kadai sara n jaw ai gaw, sa ting yu na myi chut de yu. Shi kata na wenyi gaw maren sha re. Dai majaw ngai tsun na, kani nang hpa malu sha na, Yesu de hkrum na nta de bai wa hpe, dumsu sat nga sat na hkap tau la mu nanhte. Dai ni anhte gaw Laban Lauta ni hpe sha shara jaw mayu ai. Dai zawn re ni hpe dumsu sat, u sat na hkap tau la. Kania kawn galai shai wa ni hpe kadai n hkap tau ai. Manu gaw pren sha re. Dai ni anhte Yesu Hkristu a sai hte anhte hpe galai la sai. Dai hpe anhte manu shatan ga, kabu gara shiga hpe tsun ga, sasana galaw ai amyu ni rai ga, ramma ni, kabu gara shiga hpe tsun ga. Dai majaw hpang jahtum ngai tsun na, Mahte laika daw ba 28, 19, 20 gaw, dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe nye a sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta baptisma jaw ya mu. Mungkan ga, lamu ga htum ai du hkra, mungkan htum ai du hkra, ngai nanhte hte rau nga na, nga na tsun ai re. Ngai hpa n chye, hpa n rai timung, Yesu sai hte ngai hpe hkye la sai, Yesu sai hte ngai hpe kashin la sai. Ndai kabu gara shiga hpe n tsun na n nga lu ai. Yesu a hkye hkrang la lam hpe ngai n tsun na n nga lu ai. Dai majaw, Madu Yesu hpe hkye la madu hku na, hkap la kamsham ai ni yawng, htani htana asak lu ngut sai, lu na n re, lu ngut sai, Yesu hpe hkap la kamsham ai ni htani htana asak lu sai. Dai majaw, tinang lu da ai htani htana asak hte seng ai hpe, garai n lu ni hpe anhte garan kachyan ga, sakse hkam ga. Dai ni ndai zawn re byin wa mung, anhte Wunpawng myu sha ni yawng gaw Madu Yesu Hkristu kaw du wa na matu anhte ni kaja nan myit rawt ai hte, Karai Kasang shangun na ndai zawn re galaw wa ai rai nga ai. Rai timung, anhte ni myit n pyaw hpa gaw, Karai Kasang kabu gara shiga hpe a kabu gara re na, n sharawng ai gaw, anhte yawn hpa rai nga ai. Dai na, ndai ram mi ngai n-gun jaw mayu nngai. Dai majaw, kani na, jam jau taw nga ai, lawt hkra, lawt mi poi mi yawng ai, ngai e n tup a mi, n tup a mi, dai ni hkap la, myit su nga ni hpe n hkap la n chye, myit n su sai nga ni hpe hkap la, dai majaw, rau ai gaw, n tup a mi, yawng hpe shaman rau ga.